Tsono wina mumonazi athokoze zimene panga government nkuthandizana kulera bwereko ena abiri. Kodi ine ngati minister bali sinabwere tsimu ndololi. Minister bali sinabwere tsimu ndololi. Apresenta tona uzoliti seva ngalama. Chifukwa wali magemu yena. Era sina bwino. Mani vai uno sema zalanga ndale ya ndale zandale ifwe mtaka kosa bakariba kodi ahaya karenga kujibene jifaje kujikadira mutawe yana kona blase basi na asafu ina sina kule dunia sasa tunasema kujako mazanga kule mama bomba ina ni bodi ifika baka ni bano skosha zifika bali no way kwa ndelamba mbia ma ndala musu jula ma anamanga ngongwe zije masona zija misewi jana manga state house anamanga chani imene nkhaga muzu unabera bingu adapita unabera makrimuzi adapita address banda adapita aja kwa nabera ananisokodi amina au jana na pia ananisokodi pano timuhawi yana ngodi Zandale ndona ngari kuri samange bano kumatika bangi tikabita awi kumango jakajamawa bakali bano kodi sizio ndizilo ombokozekera za Brazil isangana bawi yabanga qualify World Cup. Yes. Zimene sitadiwa World Cup. Ndio kwa maana tunasema akamona ni World Cup. Kodi mmene ifeo mungodi kile mama. Mmene mungodi le bizela. Tende suko kona ngana. Flogo bakali bano mulele ibide ka kozekere mafaino zako. Thank you. Njiko bizila kukodi. Ana kutoka zinezo dembe leso mshakazina mara dembe kama sigo baka zene yamela ngodi ikwana ngari kukotheli ukhantaye kwana umasanyana yani ine kubanga ni boma olokula moyo isamwese umasela mpira kulabwise ndale keli banga zone mpira uyende mino kwenda bakali uine nitokoza wambide kuti maplayers simna zilengele chifuko ni mafoni mwatamwa sokona kena midulano gemu mpuuza tosefe kumata fanana sima wangu mwenye mungana kitafa ndani solo mbrazi mawili ana belega usiana uina mwanawanga nabega wakufa uina wamuwa koma kunaweza kuti uina anabega mwana kufaulu gani basi nsi mwana wanzani babini ujana fika mwanaye wanga nabega mwana wamuwa tukumfana kwa nabega mwana jana mwani usanga nabega wana awili kuma wina ayawaga anabega wakufa mwana mwanga unabudia mwana wewe mwanga anataka waswa fumu anataka mwana ndiko ya nuri mwini mwana anataka nuri ai sana ngodi sanuri mpatse mwana yangu ngodi amen
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.